إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kuyamikira konse ndiko Allah tabaraka wa taala, amene tikumutamanda ndi kumuyamika pa zabwino za nkhaninkhani zosawerengeka zimene iye wakhala akuchita ndipo akuchitabe ndipo azichitabe. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, ndipo ngati mutati muwerengere ndi kuwerengetsa ndi kusanthula mitendere ya Allah pa inu, simungathe kuyikwanitsa. Choncho ayamikike Allah tabaraka wa taala moyenerera ndi ulemerero wake, ndipo madalitso ndi mtendere zipite kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ramadan Allah watiuza kuti ndi ayyaman ma'dudatin, masiku owerengeka. Zoonadi pakali pano tikunena kuti tikulowa mu 10 days yomalizira ya mwezi wa Ramadan. Pompano tikhala tikukamba nkhani za Salatul Eid, Zakatul Fitr. Ramadan yafika kumapeto. Allah akamati masiku owerengeka, zoonadi masikuwa ndi owerengeka. Ndipo ife umma tikadadziwa malipiro ndi nyota zimene zili mwezi wa Ramadan, tikadafunisitsa ndi kulakalaka kuti chaka chonse chikhale Ramadan. Tikadazindikira, tikadakhala ndi mitima yotha kuzindikira mitendere imene ili mwezi uno, ma anwar, kuwala, ndi marahmat, rahma za Allah tabaraka wa taala, ndi makomo amene amatsekuka mwezi uno, tikadalakalaka kuti chaka chonse chizikhala Ramadan. Nkhani ili pano ndi nkhani ya masiku 10 omalizira a mwezi wa Ramadan, choyenera kuchita nchiyani. Koma tisanatero tingokumbutsana kuti Ramadan ili ndi cholinga. Allah watiuza ngati nafotokoza mbayani yapita ija last week kuti cholinga cha somo Ramadan, kulamulidwa kwa somo Ramadan ndi chani? La'allakum tattaqun, kuti muope, mupeze taqwa. Kuti taqwa imeneyi tikuyipeza, ikuchitika taqwa imeneyi kapena ayi? Pamene ulendo uno ndiye tikuti. Masiku 10 omalizira mwezi wa Ramadan, choyenera kuchita ndi chiyani? Nthawi yathu ndiyochepa, ndichite mwammangu. Zoyenera kuchitatu ndizo kutsatira mmene ankachitira mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam masiku amene wakafika, chifukwa amene ndiye mphunzitsi wathu wamkulu. Ankayankhula kuti sallu kama raaitumuni usalli, mudzipemphera ngati mmene mukundionera ine mmene mapempherera. Ndipo ankati khudhu anni manasikakum, akakhala ku haji, tengani kwa ine mapemphero a haji, mudzionera kuti ndikupanga bwanji. So mahadithi akutifotokozera, hadithi za Bukhari ni Muslim, hadithi yochokera kwa Aisha radhiyallahu anha, mayi athu Allah wasangalalire, akuti Nabi alayhi salatu wasalam kana idha dakhala al-ashra, ay al-ashru al-akhiru min Ramadan, akuti amati ikangolowa 10 days yomalizira mwezi wa Ramadan, shadda mizarahu, ankamanga mwamphamvu, ankamangitsitsa mkuzi wa buluku lake, ndi chininga kapena mkuluwiko, kutanthauza kuti ankalimbika zenizeni. Mtumiki kulimbikira kwake kumafika pa chiyindeinde. Iye uja alayhi salatu wasalam moyo wake ndi wolimbikira kale ndi kale, koma ikangofika 10 days yomalizira mwezi wa Ramadan, mtumiki amadzimalizitsa. Chichewa chake titero, mtumiki amadzimaliza yense, chifukwa kuti shadda mizarahu, ankamanga mwamphamvu mkuzi wa buluku lake, yani kumangirira bwino kuti apa pafunika pachike ntchito ya mphamvu. Shadda mizarahu wa ahya laylahu, ndi amachezera usiku wake kupemphera ndi kuchita madua ndi kuchita dhikr. Wa aiqadha ahlahu, ndi amawadzutsanso azikazi ake. Chizolowezi cha mtumiki alayhi salatu wasalam chinachonena kuti akamapemphera usiku salatul layl, salatu tahajjud, masiku ena onse amati akaswali kumapeto akufuna apemphere witr, amadzutsa mkazi wake. Amadziwa kuti mkazi wakeyo sangalimbe ngati mmene iyeyo akumatalikitsira maraka ake. Mtumiki alayhi salatu wasalam kandi mwezi wa Ramadan kaya miyezi ina, maraka ake ankapemphera maraka 8, koma maraka 8 amenewo amadutsa usiku wonsewo kuli kutalika, apemphera maraka 4, nde usafunse kutalika kwake ndi kukongola kwake. Aisha akutero, kana yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihin, apemphera maraka 4, nde usayelekeze kufunsa kutalika kwa marakawo ndi kukongola kwa marakawo. Thumma yusalli arba'an, ndamba pempheranso ena 4, fala tas'al an husnihinna wa tulihin, ndiye usafunse kuti amatalika bwanji komanso amakongola bwanji maraka 4. Kenako amapemphera witiri yake maraka 3, yes, maraka 3. So mtumiki alayhi salatu wassalam akalowa masiku 10 omalizira amenewo, ndiye kuti amalimbika zedi. So chimene tingachite ife sichinanso posakhala kuyesera ndi kuyenda m'mapazi mwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuti kuyambira apa tsopano pamene tikulowa chigawo chimene tilimbike kuposa mmene timachitira muchi, tilimbike kwambiri, masunna tiwonjezere, tilawatul Quran kaya ma adhkar ndi zina zosiyanasiyana. Hadithi ina ikuti kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashri al awakhir ma la yajtahidu fi ghayrihi, mtumiki amalimbikira zedi masiku 10 wamalizira amenewa kuposa momwe amachitira masiku ena onse ambuyo. So timuyesere, palibenso kuchitira mwina. Ena mwina amatha kusowa poyambira, famata akapemphera maraka 2 nkupanga salamu, saonanso kuti china chochita nchiyani, kumafunsa kuti shekhe mukamanena kuti kulimbikira, ine ndapemphera maraka 2 ndamaliza, so ndiye ndizilimbikira ndizipanga chani? Kusowa chochita munthu Msilamu. So chitsanzo, mwachitsanzo pa fajr munthu apemphera salatul fajr pamodzi ndi jamaa, anapemphera sunna qabla al-fajr, wapemphera jamaa mwamaliza fard, after mwamaliza muja pali zochitachita pamene pachi, pali madhikr ambiri mbiri oti achitike pa nthawi imeneyi, pali madhikr ochita pambuyo pa sala amene ndithu ndikamulu kochulukirapo. Ukatha madhikr ochita pambuyo pa sala, pali madhikr ochita kummawa, mwachitsanzo subhanallahi wa bihamdihi 100 times, mwachitsanzo astaghfirullah wa atubu ilayhi 100 times, mwachitsanzo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ungatonena up to 100 times. Zonsezo ungathe kuchita. Ndiye malo mosowa zochita kuti iye ayenda sowa zochita, Pali madhikiri ambirimbiri, ndiye pali madhikiri ena wamba ngati subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ungathe kuchita mulingo uliwonse umene ungafunepo, kandi ka 1000 kandi 1 million, mene ungatheremo. La hawla wala quwwata illa billah ukumapanga kangati pa tsiku. As-salatu ala nabi, kufuna zabwino Mtumiki sallallahu alaihi wasallam, ukumapanga kangati. Zonsezi kuti uzike pamodzi uyambe kuzichita, woona kuti ntchito ndi yambirimbiri yoti sudayiyambe, sungakhale ndi pang'ono. Ntchito ndi yambirimbiri yoti munthu sunayiyambe. Mtumiki anati munthu amene anganene mawu akuti, makamaka mawu awiri akuti subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, mawu awiri amene wawa ndi opepuka palilime, koma akakhala olemera zedi pa sikelo pa tsiku la kiyama, ndipo ndi okondeka zedi kwa Arrahman. Mawu ake ndija subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Alibe limit, ungatonena mmene unganenere. Zangati zimene zikuonjezera zinthu ngati kuwerenga Quran, ngati masura ena sumadzi omadziwa ochepa, ungatomangobwereza masura omwewo, chifukwa lembo lililonse, harufu iliyonse ya mqur'ani imene ungawerenge, Allah akupasa thawabu 10. Mtumiki akuti man qaraa harfan min alqur'ani falahu hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha, munthu amene angawerenge harufu imodzi yokha mqur'an, Allah amulipira ntchito yabwino imodzi, ndipo yabwino imodzi amayipanga times 10. Ndi anapitiriza Mtumiki amvekere, la aqulu alif lam mim harfun, ine sindikutanthauza kuti mawu kuti alif lam mim kuti ndi harufu imodzi ayi, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, koma kuti alifu yo payekha ndi harfu, lamu yonso payekha ndi harfu, mimu yonso payekhanso ndi harfu. So ngati unaweza kulekeza alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kapena unalekeza tabbat yada iyayi, kapena ndi Fatiha yokha. Alipo Asilamu ena amene ndi otanganidwa kwambiri, alibe nthawi yophunzira Quran, amangodziwa Fatiha yokha, palibe chovuta, ungathomangopanga repeat Fatiha as much as you can. Mtumiki alayhi salatu wassalam akuti Allah sadavumbulutsepo mbuku la Torah, mbuku la Injil, ingakhale mu Qur'ani yeni yake, Allah sadavumbulutsepo sura a'dhamu min surati al-Fatiha, yolemekezeka kwambiri ndi ya ulemerero kwambiri kuposa sura Fatiha. Mtumiki amatero mpaka na mu Qur'an suratul Nahl, suratul Fatiha amaitcha kuti ndi Qur'ani payokha. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim, ndipo ndithu ife takupatsa iwe Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takupatsa ndime 7 zobwerezedwa bwerezedwa sura Fatiha, komanso takupatsa al-Qur'an al-azima, Qur'ani ya manthu, kutanthauza sura Fatiha. Kangati kamene timayibwereze kupatula musala, kupatula musala panapati kudikira tipemphere Ijumaa, koma chichereni chija ngati tinawerenga pa fajiri kenanso kati kamene tayiwerenga. Mtumiki akuti Qur'ani yonse mulibe sura namandwa kuposa sura al-Fatiha. Payo kaima chita kuti as-salah, sura imeneja payo kandi as-salah, chifukwa kungowerenga imeneja swala ikukwanira, lotapanda werenga kul huwallahu ahad. So tikuti tiyeni tionjezere zintchitozo, tatiyeni break pang'ono mabizewo 10 days yokha isi masiku ambirimbiri ya 10 days yoyambira mu Ramadan mabizi, 10 days yapa katikati busy, 10 days zoyomaliziranso busy so yokha yokha. Kuti abale ndi alongo, busy imene idzathaliri tsimwe tidzatsizine tidzadwale matenda ofanawo basi, busy idzathera pompo. Tatiye tionjezere ibadazo zochita ndi zambirimbiri. So ungathe kukhala kuchokera pa fajiri pachi, Mtumiki amati akapepetsa fajr amakhazikika pa musalla pake mapanga madhikri mpaka na dzuwa limamutulukira alipompo, ndi amayimira nkupemphera maraka awiri as-salatu al-ishraq, sunna ya ishraq. So zina zochita ndi zimenezo mu 10 days imene tikuti tikuonjezera ntchito, ndiye tikutchula zitsanzo za ntchito zoyenera kuchitazo. Salatu duha, swala yitimapemphera dzuwa likakwera kummawako, minimum maraka awiri, maximum maraka 8. Zangati zimene zikutani kuonjezera chabwino. Chinthu chachiwiri choyenera kuchita masiku 10 amenewa ndicho al-i'tikaf, kubindikira m'misikiti. Ichinso ndi chiphunzitso chimene tikuchitenga kwa mtumiki wathu ndi mphunzitsi wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pakuti iye moyo wake wonse Nangati itangobwera Ramadhani kuti yakhazikitsidwa mchisilamu, mtumiki sipadadutse chaka chimene sadabindikire mu msikiti. Kana ya'takifu al-ashra al-awakhira hatta tawaffahu Allah, akutero masahaba. Mtumiki ankabindikira last 10 days ile ya mwezi wa Ramadhan, masiku 10 omaliza mwezi wa Ramadhan ankabindikira musikiti kufikira mpaka nadasakalika kumwalira. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, pambuyo pakumwalira kwa mtumiki nawonso azikazi ake sanapanganso itikafu ku msikiti. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ndiye kuti falamma kana al-amu alladhi mata fihi au tuwfiya fihi, chitafika chaka chimene wamwalira mtumiki, chaka chimene mtumiki wamwalira, mudziona kuti kumapeto munthu udziwonjezera magiya a ibada. Mtumiki chaka chimene wamwalira anapanga itikafu 20 days. Akufuna kutiuza kuti pali chinsinsi chanji pa itikafu. Isi mtumiki ndiye wotha kusanthula ndi kusankha ibada. Kulibe wotha kusankha bwino ibada zonona kuposa mtumiki sallallahu alayhi wasallam. Ndiye mtumiki moyo wonse osayisiye itikafu. Chaka chimene wamwalira 20 days kuyambira pa 11 mpaka na wo kumapeto kwa Ramadhan. Timiyesereso uyo alayhi salatu wassalam. Muli chinsinsi chanji mu itikafu mmene? Itikafu imeneyi cholinga chake mukachionesetsa ndichofuna kumupatsa munthu, kumulumikizitsa munthu ndi nyumba ya Allah tabaraka wa taala, kumulumikiza munthu ndi msikiti. Allah mu suratu al-Baqara ndi suratu al-Hajj akutiuza kuti adamulamula Abraham ndi Ismail, Ibrahim ndi Ismail alayhi salatu wassalam, kuti ayeretse nyumba yake ya Kaaba, msikiti wa al-Haram, al-Masjid al-Haram pa Makka paja. Adamulamula kuti awuyeretse chifukwa chani? Waahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahira baitiya lit-taifin, anawuzati yeretse nyumba yake, wayeretsere nda lit-taifina, anthu ochita tawafu pamenepo wayeretsere nyumbayi, musakhale mafano, azichita tawafu mwamtendere. Walqaimina walakifina warrukai sujud, komanso awayeretsere anthu ochita itikafu mmenemo, ochita itikafu mmenemo. Pamene pali nkhani kuyeretsa nyumba konseko, cholinga chake anthu ochita itikafu azichita, ochita tawafu azichita, komanso ochita itikafu azichita mmenemo. Warrukai sujud, komanso owerama ndi kuchita sajida komanso ali mmenemo azitha kuchita bwinobwino. Mtumiki ndiye tikupeza kuti ayikakamira chaka china chilichonse osayisiya. Hadithi ya ije imakamba za anthu 7, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli, anthu 7, magulu 7 anthu amene pa tsiku la kiyama Allah akawayika pansi pa mthunzi wa mpando wake, pa tsiku limene kukakhala kulibe mthunzi wina uliwonse posakhala mthunzi wa Allah tabaraka wa taala. Tizikumbukira pa nthawiyo Allah dzuwa adzaliyandikitsa zedi, adzalibweretsa pafupi nafe, ndipo aliyense adzatuluka thukuta mogwirizana ndi mmene ankagwirira ntchito zake. Ngati matuluka thukuta lili kutali chonchichi, ndiye litayandikira chingachitike nchani? So aliyense adzachucha thukuta mogwirizana ndi mmene ankachitira pano pa dziko lapansi. Ena thukuta lawo lidzabwerera mzidendene, ena mwakatumba, ena m'maondo. Hadithi imanena kuti idzafika pa mulingo wa almil. Almil ndiye sa Abu Huraira kapena Ibn Abbas amene angaripoti hadithi amati sindikudziwa kuti mtumiki amatanthauza chani akamati dzuwa adzaliyandikitsa mil imodzi, akutanthauza makamaka maili imodzi, akutanthauza maili yake imene ikadakhala 1 km, 1 miles, akutanthauza 1 mile, kapena akutanthauza almil ndikachida kamene kamagwiritsidwa ntchito kupakira mankhwala m'maso, mankhwala m'maso chamati surma kuhul, pali kantengo kamakhala kafupi koma pangira ti mankhwala timene nkuthira m'maso. Ndakuti amati sindikudziwa kuti mili yake imene akutanthauza 1 mile, 1 km, kapena kutanthauza dzuwa lidzayandikira mulingo wa kantengo kamene kaka mulingo ngati kacholembera kachi lidzayandikira motani. Ndi aliyense azidzachucha mogwirizana ndi ntchito zimene ankagwira pano pa dziko lapansi. Ndiye koma padzakhala anthu ena amene pa nthawi adzakhala pansi pa mthunzi wa mpando wachifumu wa Allah tabaraka wa taala. Munthu mmodzi mwa anthu amene wawa ndi rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Ipani hadithi imene ikufotokozera ndi munthu amene mtima wake wapachikidwa mu msikiti. Tamvani language ya mtumiki alayhi salatu wasalam. Munthu mmodzi mwa anthu amene akakhale pa mthunzi wa mpando wachifumu tsiku la kiyama ndi munthu amene mtima wake wapachikidwa mu msikiti. Kutanthauza kuti akamayenda konseko nkhani yake makhala kunsikiti, kunsikiti. Ola atakhala kutali, ndipange izi ndimalize ndipite kunsikiti. So cholinga cha itikaf ndi chofuna kupanga strengthen, kupanga consolidate, kulimbitsa ubale wa munthu ndi nyumba ya Allah tabaraka wa taala, ndiye cholinga chake. And mukamuona mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masha Allah, anali munthu wolumikizana ndi msikiti kuposa wina aliyense mu umma uno. Amene uja ndithu ngati mtsogoleri wathu, ngati mphunzitsi wathu, anali best example. Palibe munthu amene amalumikizana ndi msikiti kuposa Rasulullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. One, nyumba zake zonse, nyumba 9, anali ndi nyumba 9, akazi 9, zonse nyumba zake zinali kuti? Ku msikiti. Mmene mukuliona khomo ilo, ndikuti ndi khomo lo nyumba ya Aisha limeneli. Apo pali window po khomo lina lomwe nyumba ina mkazi wake. Aponso khomo lo nyumba zake zinali mphepete kungogundana ndi msikiti, koti mwina mbale akamagobedeza nyumbamo ungathe kumamva kuti akuphika nyumbamo. Ndimene zinali nyumba za mtumiki alayhi salatu wassalam. Mtumiki akakhala ku itikaf, ali mu itikafu mu chipinda chake, mu katenti kake, amatha kufika pa khomo pa nyumba ya mkazi wake ndikulowetsa mutu wakewo, mkazi wake ndikumampetsa tsitsi. Ndimene zinali nyumba za mtumiki, kuzigunditsa ndi msikiti. Ha? So zinaso zofunika kumayang'ana zimene tapeza ti ndalama Allah watifewetsera, basi ndiye timapita kutali kwina kwake, kutali ndi msikiti, kakhala kutali, akuti kwina kwake kutali kwambiri, kumayiyandikira misikiti. Mtumiki alayhi salatu wasalam amati akapemphera, china chachiwiri, amati akapemphera fajr amakhala pompo mpaka na dzuwa limantulukira alipo mpacha kupanga madhikri. Mtumiki amati akabwerako ku ulendo, choyambira asanafike ku nyumba amafika kaye ku msikiti kupemphera maraka awiri, from there nkumapita ku nyumba. Amayamba afika ku msikiti nkutumiza uthenga kuti ndafika, pemphera maraka awiri sunna, ndikumapita kumanyumba kwake. So titenge chitsanzo chimene chikuchokera kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuti Ramadhani ina iliyonse mtumiki samalephera kupanga itikaf, ndipo chaka chimene wamwalira anapanga itikaf 20 days. Allah atifewetsere zimenezi, Allahumma amin. Chinthu cha number 3, pamene tikulowa 10 days yomalizira mwezi wa Ramadan, takamba nkhani yokhudzana ndi al-ijtihad wal-ikthar min al-a'mali salihah, kulimbika kwambiri, tichilimike kwambiri pamene tikulowa 10 days imene. Chachiwiri takamba nkhani ya kubindikira m'misikiti, ende pamenepo ndifotokozenso nkhani yokhudza ndi itikaf kumbali ya azimayi. Tafotokoza hadithi ijapa kuti mtumiki anapanga itikaf moyo wake wonse mpaka nakumwalira, ndipo kenako azikazi akenso anapanga itikaf pambuyo pake mtumiki alayhi salatu wasalam kuti kunsikiti. In fact mtumiki ali wamoyo azikazi ake amatha kupanga nawo itikaf, azikazi ake amatha kupanga nawo itikaf. Choncho ngati palibe choletsa china chilichonse, kuti mwachitsanzo mwina pangatokhala chisawawa ndi kuyambitsa mayesero ndi fitna, ndekuti mkazi akulimbikitsidwa nayenso athe kupanga itikaf. Ngati mkazi wathu watipempha ku nyumba kuti amuna anga ndifuna nkapange itikaf, tisamchingechinge iyayi. Mtumiki akuti la tamna'u ima Allahi almasajid, musaletse akapolo achikazi a Allah kupita ku misikiti. Ngati yakukulirani sanje iyayi, apo pokhapa asiyeni apite ku msikiti, chifukwa tanena kuti cholinga cha itikaf ndifuna kumpatsa munthu connection ndi chani, ni msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. So mkazi nayenso angathe kupanga chani, angathe kupanga itikaf ku almasjid, palibe chovuta chilichonse. Chinthu cha namba 3 ndicho kufufuza usiku wolemekezeka, usiku wa al-Qadr, timangoti usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ngakhale kuti tikubwereza kawiri tikunena kuti usiku wa Qadr, chifukwa Lailatuyo ndi usiku, ndeta ndinakale kuti usiku wa Lailatul Qadr, ndezi tingati kuti usiku wa Qadr. So mwachidule ndi usiku wolemekezeka, usiku wa mphamvu, Lailatul Qadr. Chimenechi ndi chimenenso chimapangitsa kuti itikaf mu 10 days yomaliza mwezi wa Ramadan ikhale afdal, ikhale yabwino kwambiri, komanso ya muakkad, yolimbikitsidwa zedi, chifukwa makhala ngati mwayi wina wapaderadera woti uthe kuifufuza Lailatul Qadr mwa mtima wonse. Ngakhale kuti ndi zotheka Lailatul Qadr kuifufuza ku nyumba. Kufufuza kwa Lailatul Qadr si kunsikiti kokha iya, chifukwa kufufuza timafufuza bwanji Lailatul Qadr? Mtumiki akuti man qama, yemwe angayimirire kupemphera, Nkhani yake ndikuyimira kupemphera. In fact, wina ankatokhala ku msikiti kumafufuza, wina wafufuza ku nyumba, wako nyumba ucho nkukhala ikhlasi kwambiri, nkulandilika kuposa amene ali ku msikiti. So kufufuza Lailatul Qadr sikutengera malo kuti malo ake ndi kuti, ayi, bola munthu angochita zoyenera kuchita zomwe ndi alqiyam, kuyimirira musiku umenewo, kupemphera ndi kupanga madhikr ndi kupanga madua, ndi kukhala ndi ikhlas. Naam. So china cholimbikitsika m'masiku amene, abale ndi alongo, chonde chonde tiye tiyesetse kuufufuza usiku umenewo, usiku wabwino zedi kuposa miyezi 1000, usiku wabwino zedi kuposa miyezi 1000, zaka 83 za ibada yolandilika landilika ya mpaketi. Zili ngati wewe wachita haji, wapereka zakati, wapereka masadaka, wamangitsa misikiti, waswali matahajjud, wapanga zambirimbiri, zintchito zonse zapali wazichita zaka 83, zaka 83, 10 years imene takhala tayamba kuswali, 15 years tayamba kuswali, 5 years imene tayamba kuswali. Swala yake ndi anthu wanji? Tokha tingathe kudziwa luza, tingathe kuyika pa sikelo nkudziwa kuti tikutha kudziwa, aliyense waife amadziwa mmene ilili ibada yathu iji. Koma ibada iyi ungayipeze apa, imeneyo ndi yabwinobwino, ya perfect, yabwinobwino ya 100%. Allah nkukusungira kuti changati chimene chinkuchita kuti chizingotidutsa. So kufufuza Lailatul Qadr, Lailatul Qadr timaifufuza bwanji? Mtumiki kuti man qama Lailatul Qadr, yemwe angayimirire kupemphera mu usiku wa Al-Qadr, imanan wahtisaban, mwachikhulupiriro komanso mofuna malipiro kwa Allah, osati mwachizolowezi, mwachigulugulu, kapena ina ake andione, koma ihtisaban, kufuna malipiro kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, machimo ake onse amene apita mbuyomu ayiwale, ikhale mbiri yamakedzana imene zonsezo zikufafanizidwa, kupatula kuti wapeza ntchito za ibada ya zaka 83, koma machimo onse akukhululukidwa. Amangwetu, nkhani ndiyonena kuti kodi Lailatul Qadr imeneyi ndi date yanji? Lailatul Qadr ndi date yanji? Ichi chinthu chimene tinayo ntchito imeneyi kwayankhulabe anthu kuti mpakana amvetsetse kuti, abale ndi alongo, zoona zake nzoti Lailatul Qadr si pa 27, chifukwa zinthu pa dini tiziti tikafunsana funso kuti kodi nkhani ili bwanji, choyambira chizikhala chani? Tizikhala 10 tikaone mwini wake wokhazikitsa malamulo wati chani. Allah mqur'ani wayankhula, mtumikiso mmahadithi walankhulaso, ndiye tikaone zimenezo zitipatsatu yankho. Ndiye tikapita mqur'an, Qur'ani sinapange specify kuti date yake nditi, yangotiuza kunena kuti Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, yatiuza kuti usiku wa Al-Qadr umenewu ubwino wake uli patatu. 1, ndi wabwino zedi kuposa munthu kugwira ntchito miyezi 1000 imene mulimebo Lailatul Qadr. 2, atiuza kuti mu usiku umenewu ummatsika angelo plus Jibril, angelo amakhala ponseponse. Number 3, ndi Lailatus Salam, ndi usiku wa mtendere. Allah kuti salamun, mtendere usiku umenewu, salamun hiya, mtendere mu usiku umenewo, hatta matla'i al-fajr, mpaka nakutuluka kwa mbanda kucha kumakhala mtendere okhaokha. Yes, malaika amakhala kuyenda ponseponse kumanka napereka salamu kwa anthu ena a ikhlas ndi taqwa, amatha kukumanizana nazo ngati zimene zikulandira salamu kwa angelo, ena kuona zoonaona, koma kuti si sharp, sikuti kumakhala kofunikira kuti mpaka nauonebe zimenezo. Munthu zingathotheka Lailatul Qadr kuipeza, malipiro ake Allah kumpatsa, koma zangati izi sizidaoneke iya. Ndiye pamakhala ena a ikhlas amene amatha kuziona izozo mmene Allah amaperekera malinga ndi ikhlas ya munthu. Ndiye apa pali mahaditha angapo kuchokera mu Sahih al-Bukhari amene ndiyese kuwawerenga kuti atipatse chithunzithunzi kuti kodi Lailatul Qadr date yake yeniyeni tikamanena kuti sipa 27 nchifukwa chani timanena choncho. Kuchokera kwa Nafi, kuchokera kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, ophunzira wa Mtume sallam, akuti anna rijalan, akuti pali anthu ena min ashabi nabii sallam, azibambo angapo ochokera mwa ophunzira Mtume sallam, uru Lailatul Qadri fil manami fi sab'i al-awakhir, adaonetsedwa, adasonyezedwa usiku wa Al-Qadri ukutulo, yani kutuloko anauzidwa Kuti chani? Fil manami fi sab'i al-awakhir, adawuzidwa kutuloko kuti Lailatul Qadr ili masiku 7 omalizira mwezi wa Ramadhan, masiku 7 omalizira a mwezi wa Ramadhan. Ndiye tikayambira cha ndiye tikayambira pa 30 kumatsika, tiyambira pa 23 23 umapitawo. Anawuzidwa chonchi kutuloko, ngati wina akakuwauza kuti Lailatul Qadr mukuifufuzayi ili masiku 7 omalizira. This is Sahih Bukhari. Ndi atamuuza mtumiki, faqala rasul sallam, mtumiki anayankhula kuti ara ru'yakum qad tawada'at fi sab'i al-awakhir, ndikuona kuti maloto anu nonsenu akugwirizana pa fundo yonena kuti usiku wa al-qadr uli masiku 7 omalizira, yani umodzi mwa mausiku 7 omalizirawo ndi Lailatul Qadr, koma sakupanga specify kuti usiku wake ndi uti. This is hadith ya sahih. Ha, choncho mtumiki akuti faman kana mutaharriha, choncho mwa inu amene akufuna kuufufuza, tamvani mtumiki akuyankhulani, faman kana mutaharriha, mwa inuyo amene akufuna kuufufuza, falyataharraha fi sab'i al-awakhir, ndiye aufufuze masiku 7 omalizira. Tsopano zapa 27 zichokera kuti? Zikuchokera kuti? Zoti masiku onse munthu ungokhala, this is mwini wake wa sharia amene adatumidwa akutiuza izizi kuti ngati mungafune kufufuza, and mwini wake akafuna kufufuza amata amabindikira masiku 7, masiku 10 onsewo. Mwini wake amakhala ali ku msikiti akubindikira masiku 10 onsewo, inu ndi ine kungokhala kudikira pa 27. Tikafikanso pa 27 nkhani yake nchani? Mpunga, tii, mbatata. Titimanena dzanadzanazi kuti msikiti wina kuti cha ulendo uno kulibe Lailatul Qadr, bwanji kulibe mpunga? Pali ubale wanji pakati pa mpunga ndi Lailatul Qadr? In fact mmene wakulira usiku wa al-Qadr umayenera kumpatsa bize munthu kuti usiku umene wasadye mpunga. Yes, ndi mmene wakulira utati munthu akuwuza kuti pali chikwama china chake muli cheki cha 10 million kwacha, ungathe kupenga olosima osaimva kukoma. Madziwa zimenezo, tikasangalala ndi china chake olo chakudya sichikoma. So ni zoma panga connect Lailatul Qadr ndi mpunga nditi izi zinachokera kuti abale ndi alongo. Ngati tafuna masadaka kuti tidyeko pa nthawi imene tingonena kuti akula kukonza program asiri pano tiye tidyeko, ibe ikhale program yota yakudya, koma palibe connection pakati pa nkhani yakudya ndi kufufuza Lailatul Qadr. Achinyamata anu tatithandizani kuti zinthu ngati izizi tatiyeni tizitenge to the next generation, to another generation, 20, 30, 50 years to come, tisazakhale ni mavuto ngati awawa. Tikulimbana nawo anthu m'misikiti kukanika kuyesera kuwauza munthu sisi kumamveka. Hadithi imene yayambirira, hadithi yachiwiri ikunena kuti ikuchokera kwa Abu Sa'id al-Khudri akuti itakafna ma'a an-nabi sallam al-ashra al-awsat. Ya Allah, taona ni masahaba amene ankaja kuti tinachita itikafu limodzi ndi mtumiki sallallahu alaihi kumuyesera mtumiki zina akuchita. Ino masahaba amamuyesera mtumiki ngakhale mwina anangowera mapena pake nawo samawera. Sana fuse nkomoti mtumiki wawera machifukwa chani? Chifukwa mtumiki amakonda maungu nawo sakagula maungu kuphika. Bwanji mtumiki amakonda maungu? Just like that. Kumamuyesera ingakhale mu zinthu zimene zili zachikhalire osati za dini ya zachikhalire zachibadwe, kumamuyesera ingakhalenso zimenezo. Ndauti tinachita itikafu limodzi ndi mneneri sallam al-ashra al-awsat min Ramadan, 10 days ya pakati pati ya Ramadan. Mtumiki kumayambiro Allah sanamuululire kuti Lailatul Qadr kupezeka masiku 10 omalizira, mtumiki anapanga itikafu yake kuyambira kumayambiro kwa Ramadan. Ndiye akuti tinapanga naye itikafu 10 days ya pakati ya Ramadan, kuyambira pa 11 mpaka pa 20 pa 21. Akuti fa kharaja sabihata 20, choncho mtumiki anadzatuluka mu tent yake mu mawa wa tsiku la namba 20. Fa khatabana wa qala, lipana tiyankhula anati inni uritu Lailatul Qadr, ine ndinaonetsedwa ndinasonyezedwa usiku umene wadanisonyeza kuti Lailatul Qadr ili usiku wanji. Thumma unsituha au nusituha, koma kenako ndayiwalitsidwa, ndayiwala. Ndi chifukwa chake anachifotokozanso mu hadithi ina kuti anapeza anthu awiri amakangana, ndiye chifukwa chakukangana kwa anthu amene achi zinapangitsa mtumiki ayiwale. Chabwe ndiye mtumiki anati faltamisuha fil ashri al awakhir fil witr, choncho mukafuna kuufufuza mufufuze usiku umene huu masiku 10 omalizira mwezi wa Ramadan, mausiku ake a witri. Kodi mtumiki satha kuphunzitsa apange bwanji Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ili kuti 27 kuti mudzingokhala mudzabwere pa 27 nde mudzapanga bayani. Mtumiki pa 21 ali mutenti akupanga ibada, pa 23 ali mutenti akupanga ibada, pa 25 chimodzimodzi, pa 27 chimodzimodzi. Sanatulukepo tsiku limodzi nkudzayamba kumapereka mabayani. Tinali kuti bayani tiwapatse anthu 10 days isadafike, tiawuze zochita m'masiku 10 iwo asanafike. Akafika masiku 10 omalizira mwezi wa Ramadan, anthu ayambe kugwira ntchito ichi. Na zimachitika musiku zomvetsa chisoni, musiku umene wa Lailatul Qadr asonkhana anthu kumsikiti, mumva kuti munthu amene musiku umenewu anganene duwa yakuti munthu akuimva pompo duwayi adzipanga bwanji? Akuimva lero ndi lero musiku mukuti ndi umenewo. Timatero tsiku la mayeso ndi ukamuuza munthu tsiku lomwelo. Mwasonkhana mudzafufuza Lailatul Qadr, ndiye kuti munthu amene musiku umenewu amene angayankhule kuti Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa, usiku ndiye ndi umenewu 3 koloko tsopano imenewu nthawi ikupita. Munthu amene angatere musiku, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Timamuuza munthu 10 days ili uko kuti zoyenera kuchita masiku amene achandizako monga timachitira muja. Ndiye tatiyeni abale ndi alongo tiyesetse kumvetsetsa ma simple teachings a dini awa, straightforward ba hadith sahih yamwe atichoncho mufufuze masiku 10 wamalizira masiku aka witr. Wa inni ra'aytu anni asjudu fi ma'in wa tin, ndipo ineyo ndidaona kutulo ngati kuti ndikupanga sajda, ndikuyika chipumi changa pa madzi ndi dothi thope ngati kuti kwagwa mvula. Faman kana atakafa ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falyarji, choncho wina aliyense mwa inu amene anapanga nane itikaf abwerere mu tenti yake asatuluke. Yani anapanga kuchokera pa 11 mpaka pa 20, amafuna adzituluka, ndiye Jibril adadzamuuza kuti iyayi usatuluke, pitiriza itikaf pakuti Lailatul Qadr ili masiku 10 amene atsalawo. Akuti sindimaliza hadithi imeneyo chifukwa ndithamange mofulumira. Hadithi ina ichokera kwa Aisha radhiyallahu anha anati anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala, mtumiki taharrau Lailatul Qadri, taufufuzani usiku wa al-Qadr, mudziufufuza fil witri, masiku a witr 21, 23, 25, 27, 29, mausiku a witr min al-ashri al-awakhir, kuchokera mu 10 days yomalizira min Ramadan, ya mwezi wa Ramadan. Clear hadith, clear hadith. Mu hadithi ina iso chimodzimodzi ngati yoyambirira ija, funa hadithi ija amatchula chifukwa cha chimene chinamuyiwalitsa Mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuti ayiwale. Naam, ilipati hadithi, naam, ndaipeza hadithi imene kuchokera kwa Ubata ibn Samit radhiyallahu anhu kuti qala kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam liyukhbirana bi lailatul qadr, Mtumiki anatuluka mu tenti yake kuti adzatiuze za Lailatul Qadr kuti ili tsiku lanji, ili patipati. Ndakuti fatalaha rajulani min almuslimin, Mtumiki atafika pa ife paja anapeza kuti anthu awiri amakangana, akukangana musikiti anthu. Faqala, choncho Mtumiki anati kharajtu li ukhbirakum bi lailatul qadr, ina kutuluka konse kuti mafana ndikuuze sabolo zapereka bayani abale kudzafotokozera Lailatul Qadr ili musiku wanji. Akuti fatalaha fulanun wa fulanun farufi'at, koma chifukwa chakukangana kwa ujeni ndi ujeni Lailatul Qadr yachotsedwa kwa ine, yani ndayiwalitsidwa. Wa asa an yakuna khairan lakum, koma mwina kuyiwalitsidwako kukhala kwabwino kwa inuyo. Yes, ndi zabwinoti kumuyiwalitsa Mtumiki kwabwino kwa basi. Munjene mafotokozero kuti chicho chochitika ndi Mtumiki chimakhala ndi phunziro. Mtumiki akakwiya tsiku limenelo zimene atayankhula atakwiyazo phunziro. Mtumiki akakhumudwa zimene atayankhula atakhumudwazo pali lesson. Mtumiki akalira zimene ayankhula atalirazo pali lesson. Mtumiki akasangalala zimene atayankhule penepo, zonse zochitika zake muli chitsanzo ndi chiphunzitso. Ndiye kuyiwala kumene adayiwala Mtumiki kuli ndi ubwino. Ubwino wake uli pati? Aoneke olimbikira, aoneke aulesi. Ambiri aife bwezi tikumangokhala kudikira pa 27 monga mmene tikuchitira. Ambiri ndithu chimene amakhulupirira tu mmakomomu pa 27 amachitosungira nkhuku yake, ngati simudziwa zimenezo amachitosunga nkhuku special kuti adzazinge musiku umenewu. Akazinga nkuphatikiza ndi mpunga nkutenga chisero kukapereka ku msikiti kwa shehe, it means iwo Lailatul Qadr ayipeza, afika ku janna. Chikhalirecho amangoswali Ijuma yokha, amangoswali Ijuma yokha. Nkhani yake makazi dini ya chidule, dini ya shortcut. Mapepani, dini ya shortcut sigwira pa dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So anati kuyiwalako mwina nkwabwino kwa inu, aoneke olimbikira, mudzifufuza kulimbikira 10 days imene kuchita ibada kuti olipidwa uja alipidwe pakaone, womalidwanso amanidwe chifukwa cha ulesi wake. Zimenezi Allah atithandizire kuti tizimvetsetse, Allahumma amin. Kuchokera apa ndi pamene maulama amafotokoza kuti Hadithi ije ikunena kuti Lailatul Qadr ili mausiku 7 omalizira mwezi wa Ramadan, ndi imene ikunena kuti masiku 10 omalizira mwezi wa Ramadan sikutsutsana ayi. Koma chinafuna tunazo chonena kuti yoyambirira ya masiku 7 chifuna kutiuza kuti kwa munthu amene aone kuti wafowoketsetsa kwambiri sangakwanitse 10 days yonse ija, ndi asalephere kuyifufuza mausiku 7 omalizirawo, minimum 7 days. Koma kwa amene angakhale ndi mphamvu 10 days yonse adani afufuze. And kofufuzira siku msikiti kokha, ndati ingakhale ku nyumba kwanuko. Chimene muchite nchani? Yalani malo anu, kandi mkeka kandi chani, kaya palibe choyala bola pakhale pa tahara, imirirani kapemphera. Pempherani maraka 2, maraka 4, maraka 6, khalani pasi, pangani dhikri, pemphani ya Allah ndionetseni Lailatul Qadr, ndipaseni malipiro a Lailatul Qadr, ya Allah ndipaseni janna, ndipaseni maghfira, mupanga ma istighfaru chani, utenga Qur'ani choncho. And Lailatul Qadr si yaokhawa amene ali kumsikiti, sikuti ndi yaokhawa amene ali pakhomo. Ingakhale azimayi amene ali mu nyengo za haid angathe kuipeza Lailatul Qadr. Yes, sikuti iwo ndiye angogona musiku mati ine nangasindili mu nifasi ndili pa haid ningapange chiyani. No, ungatopanga dhikr. Dhikri munthu umachita ngakhale ulibe tahara, dua ungatopempha munthu ngakhale ulibe tahara. In fact mzimayi wa haid atakhala ndi ikhlas zingathe kutheka kuiona Lailatul Qadr kuposa mzibambo wina amene wangopita ku msikiti chifukwa cholondola mpunga. Matetezi, Allahumma amin. Mzimayi wina amene ali kunyumbako ndikupanga madua mwa ikhlas ndikumposa mzibambo wina amene wapita ku msikiti chifukwa kuti kuli mpunga. Allah atipatse kumvetsetsa, Allahumma amin. Sorry, kodi ndaiwala kuti timakhala ndi makhutba awiri. Jazakumullahu khairan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فقد أخبرنا الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز أنه أمرنا بالصيام في هذا الشهر لمقصد عال، ألا وهو أن نجد التقوى، كما قال تعالى: كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. جماعة المسلمين komanso جماعة المسلمات, azimayi ndi azibambo, anyamata komanso atsikana achisilamu muli muno, dziwani kuti Allah adakhazikitsa saumu Ramadan pa cholinga. Ngati Allah watchula cholinga, ndiye kutinso aliso ndi cholinga. Allah ngati wafika potchula kuti ndakulamulani saumu Ramadhani pa cholinga, nkuchitchula cholingacho, ndiye kuti alinso ncholinga. Cholinga cha Ramadhani nchiyani? La'allakum tattaqun, kuti mupeze taqwa. Taqwa itu nchinthu chachikulu kwambiri, chifukwa ngati Allah wapanga kuti saumu yonseyi chikhazikitsire nicho mmene yakulira saumu Ramadhani, nsichi yobwera kamodzi pa chaka, mkatikati mwa mwezi umene unkukapezekanso ndi mwezi umene muli usiku wopambana kwambiri, ndi mwezi sokhaokhawo umene Qur'ani inayamba kuvumbulutsidwa. Eti cholinga cha saumu ya mwezi umenewu nkukakhala tattaqun, zikutanthauza kuti taqwa itu iyi nchinthu chachikulu. Taqwa iyi nchinthu chachikulu. Aliyense ayambe kufufuza kuti taqwa nchiyani, nanga taqwa imene iyi ndingayipange bwanji tahqiq, ndingayikwaniritse bwanji pa moyo wanga. Ndiye cholinga chimene Allah akutchulira cholingachi. Ndakulamulani saum ngati mmene nalamulira ena mmene analipo mutsanadze inu, ndi cholinga choti mukhale ndi taqwa. So cholinga chake nchiyani? Allah potiuza cholinga ichi, cholinga chake nchoti aliyense wa ife alimbikire ndi kuchilimika kuti Ramadhani isanathe apeze taqwa. Yekhayo amene wapeza taqwa ndi amene akhale opambana kumapeto kwa Ramadhan al-Mubarak. Allah subhanahu wa ta'ala tifewetsere zimenezi, Allahumma amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Allahumma aslih umurana wa umura al-muslimina fi kulli makan. Allahumma aminna fi awtanina waj'al baldatana hadhihi baldatan aminatan mutma'innatan wa sa'ira biladil muslimin. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa tilawatana wa jami'a a'malina. Allahumma ballighna laylatal qadr. Allahumma ballighna laylatal qadr. Allahumma ballighna laylatal qadr. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما عاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.